Excelentísima señora doña Isabel Herrera, alcaldesa de Gelbes, miembros de la corporación municipal, señoras, señores, amigos y aficionados todos. Decían, ya afirmaban y decían los antiguos griegos, que los elegidos de los dioses morían en plena juventud para alcanzar la inmortalidad. Tal fue el caso de José Gómez Ortega, muerto trágicamente a los 25 años en la toledana plaza de Talavera de la Reina el 16 de mayo de 1920 por la herida que le produjo el asta de Bailaor, de la ganadería de la viuda de Ortega. Era el quinto de la tarde, de 5 años, y que después de las 5, con embestidas mansurronas, quebró la vida en flor del genial torero de Gelbes. Nunca otra muerte había causado tanta expectación, tanta emoción popular, no solo en España, sino en Portugal, Hispanoamérica y en el sur de Francia. Él, que estaba lleno de vida, pleno de vida y de humanidad, que era bellamente soberbio en su apostura torera, tenía el destino trágico en sí mismo. Y aunque había visto la luz en una primavera, va a morir en otra primavera sin luz, eternizándose su nombre, que aún cantan los ruedos del mundo. José había nacido a las 11 de la mañana del día 8 de mayo de 1895 en la sevillana villa de Gelbes, propiedad entonces de los duques de Alba, en el número 2 de la antigua calle de la Fuente, en la huerta del Algarrobo. Fueron sus padres el gran torero Fernando Gómez García, sevillano, hombre de gracia y destreza, que también había triunfado en América a finales del siglo XIX, y de la hermosa gaditana Gabriela Ortega, bailaora cañí, la señora Biela, gitana y bailaora, lo repito, dedicada a las ocupaciones de su sexo, desde que el señor Fernando la retiró del café de Silverio Franconetti, su amigo. El niño fue bautizado 7 días después de su nacimiento en la barroca iglesia parroquial de Santa María de Gracia, de manos del presbítero don Manuel de Paz Daza, imponiéndose en los nombres de José, Miguel e Isidro. ¡Qué casta! ¡Qué dinastía! Ya tenía en sus venas Joselito. La de los Gómez Ortega, la familia más intensa en arte de todos los tiempos, en el cante, en el baile y en los toros, pues al unirse Gabriela Ortega con Fernando Gómez, surgiría el primer injerto de ese árbol frondoso en el que se fundirán el arte gitano de Cádiz con el duende torero de Sevilla. El señor Fernando, que había contraído matrimonio secreto con Gabriela en la primavera de 1885 en la parroquia sevillana de San Martín, porque ya llevaban 3 años como casados, como pareja, y tenían 3 hijos, consiguió arrendar al duque de Alba la huerta de Gelbes, la frondosa huerta del Algarrobo, en 1890, donde va a residir con su numerosa familia y en donde mandó a construir una placita de toros en la que encariñó a sus 2 hijos mayores, Rafael y Fernando, en el difícil arte de la vida frente al toro, y en donde su hijo Rafael, el primogénito, el divino calvo, mató el primer becerro de su historia, y en la que José, con solo 2 años, según una curiosa fotografía que publiqué hace años en la prensa sevillana y que recogí en mi libro Joselito el Gallo, Tauromaquia lírica, aparece José, repito, con 2 años, entrenándose a matar con su hermano Fernando, que hacía las veces de toro. Los niños toreros crecían plácidamente alrededor de la figura paterna en la plácida huerta de Gelbes. Mas a la muerte del padre, el 2 de agosto de 1897, a los 48 años de edad, marcha la familia a Sevilla buscando nuevos horizontes, instalándose inicialmente en una casa de la calle Relator, muy cerca de la flamenquísima y torera Alameda de los Hércules, donde el niño poco a poco va a deleitar a sus familiares y a sus amigos con su mágico toreo de salón, revelándose ya al público como figura a los 18 años de edad, luciendo su primer traje de luces en la plaza de toros de Jerez de la Frontera. Había inquietudes en la familia, desasosiegos, hambre, sinsabores, que marcarán la niñez y la adolescencia de José, que sentía en su alma la pasión taurina, ansias de ser torero como su padre y sus hermanos. Desde entonces le van a caracterizar el poderío, la soberbia del arte, la decisión y el dominio sobre los toros, heredando además de su padre la sabiduría y la elegancia. Joselito
llegará a ser la cumbre torera de la familia Gómez Ortega, un torero carismático, que no tuvo herederos, por lo que en su esencia, su sabiduría, su perfección, se fueron con él. La simpatía general del público siempre estuvo a su lado, tanto en sus comienzos como en su época de matador de toros, porque era creador en el arte de su toreo tan sevillano, tan genuinamente sevillano. Ya con 16 años llevaba con arrogancia el traje corto y con cargo el sombrero de ala ancha, graciosamente colocado, como puede apreciarse en numerosas fotografías de la época. Así lo vio también el médico torero, mi recordado amigo don Miguel Ríos Mozo, cuando escribió: José, erguido, con botas de media caña, pantalones grises estrechos y de raya impecable, camisa de seda con el cuello abrochado, sin corbata, chaqueta marrón con cuello aterciopelado y sombrero de ala ancha oscura, calzando unas botas de piel hechas en la Puebla del Río. Era torero en la arena y era torero en la plaza. Joselito el Gallo, Gallito tercero, el Papa Rey, como cariñosamente le llamaban, era un ser excepcional, como su cuñado Ignacio Sánchez Mejías, inmortalizado por García Lorca. La sensibilidad y los sentimientos de José se reflejan en sus facciones nobles, en sus andares gitanos, como decía su sobrina, la rapsoda Gabriela Ortega, y en la satisfacción y el orgullo que sentía por su profesión. Joselito, pues, va a convertirse en un personaje de romances y leyendas, de coplas y de suspiros amorosos, y su figura se engrandecerá aún más a partir de la temporada del año 1914, en que comienza su reñida y fiel competencia con Juan Belmonte, que llenará casi una década del mejor toreo, la edad de oro, como se ha dicho en todos los manuales y en todos los libros de toro, la edad de oro del toreo contemporáneo. Pero la rivalidad entre José y Juan, vista desde la crítica actual, era complementaria. Eran dos seres que se amaban fraternalmente y eran grandes amigos. José de cuna gitana, de casta brava y torera. Su afición nació en la era y al verter su sangre humana se hizo mito en Talavera. Juan, pasmado como un monte, abierto al bello horizonte del toreo en geometría, nos dejó con su armonía la figura de Belmonte. José, de cuna gitana, de arte y de sentimiento, había recibido la alternativa en Sevilla el 28 de septiembre de 1912, en la fiesta del Arcángel, como la llama el poeta Gerardo Diego, San Miguel, en la fiesta del Arcángel, nada menos que de manos de su hermano Rafael, el divino calvo, lo repito. Y como anécdota diremos que el de Gelbes recibió la primera oreja que se concedió en la Real Maestranza de Sevilla. Un lujo, una gloria que solo alcanzó Joselito el Gallo, el rey de los toreros. Ya comienzan las actividades taurinas de los tres hermanos, Rafael, Fernando y José. La señora Biela tenía cierta debilidad por el más pequeño, como se refleja en la canción por bulerías, original de Quintero, León y Quiroga, Los niños de la Graviela, grabada por la temperamental Lola Flores en 1947, y en la que se aprecia en la figura maternal de Gabriela Ortega el amor y la preocupación de sus hijos, y sobre todo la debilidad por José, el más joven, más pequeño de la familia. Rafael está en el puerto, Fernando se fuere, los dos hermanos, por cierto, con toros de Guadalé. Pero tengo un cuchillito que me ronda la cintura en Córdoba, Joselito con 6 toros de Miura. La mare está en Dormevela, son 3 clavos de amargura, los hijos de la Gabriela. Como hombre excepcional, alto, esbelto, elegante, lo repito, gozaba de ese gran atractivo para las mujeres, que le correspondía a su figura torera, porque, como bien me contaba, repito, su sobrina Gabriela Ortega, tenía una complejidad atlética tan desarrollada debido al ejercicio físico que realizaba diariamente en el campo, que parecía un dios romano. Y se le acercaban las mujeres ansiosas de conquistarle y lucirse junto a él en las fiestas y verbenas populares, como la gran bailarina y cancionista Encarnación López Julves, la argentinita, con la que José pensó casarse y le escribió incluso a su padre desde el Perú, aunque se lo impidió la muerte.
Encarna la argentinita, Encarnación la argentinita, gran amiga de Lorca y de Rafael Alberti. Tuvo después un intenso romance de amor con su cuñado, Ignacio Sánchez Mejía, que estaba casado con Dolores Gómez Ortega, hermana de José. Asimismo, Joselito mantuvo dos romances conocidos con dos populares cupletistas de la Belle Époque, Adelita Lulú y Consuelo Hidalgo, que estando ya el torero de cuerpo presente en el domicilio madrileño de la calle Arrieta número 12, se presentó en aquel silencio sepulcral, completamente enlutada, y se arrodilló ante el cadáver, donde depositó un ramo de flores y lloró amargamente. Después se fue en silencio. También se le vinculó, aunque solo fue una amistad entrañable, con la gran actriz catalana Margarita Sirgu, también gran amiga de Lorca, con la que aparece bailando en una fiesta de sociedad en el cortijo de Pino Montano, propiedad de Joselito y de su hermano Rafael, y que después compró su cuñado Ignacio Sánchez Mejía. Pero el auténtico amor de Joselito fue la sevillana Guadalupe de Pablo Romero y Artaloitia, hija del famoso ganadero don Felipe de Pablo Romero, mujer tímida aunque guapa y elegante, como me dijo una de sus sobrinas. Se dice que era la madre de doña Leonor Artaloitia la que fuertemente se oponía a este noviazgo, porque el torero era cuchichí, es decir, de madre gitana pura y de padre payo. También refrenda este aserto el recordado poeta Pedro Garcías. Guadalupe, tras la muerte de Joselito, permaneció soltera de por vida, falleciendo el martes 5 de abril de 1983 en su piso del barrio residencial de Los Remedios, poniendo en su testamento una cláusula en la que rogaba que nunca dejasen de ponerle flores a José en el soberbio mausoleo que tiene en el cementerio de San Fernando de Sevilla, por lo que siempre hay flores nuevas en la tumba del torero. El diestro de Gelbes marcó un hito en la historia del toreo, concretamente en la temporada de 1915, toreando 102 corridas. Y no sería la última vez, porque en las 3 temporadas siguientes, hasta 1918, 2 años antes de su trágica muerte, volvería a superar esta hazaña con 104 festejos. Gran mérito en Joselito, porque en aquellos años no se disponía de los medios actuales y como medio de transporte. Más un año después de que sumase su 4ª temporada como líder en el escalafón, su rival, Juan Belmonte, alcanzaba en 1919 la mítica cifra de 109 corridas toreadas. Una cifra por entonces impensable para cualquier torero. Habríamos que llegar ya a 1945 con el mexicano Carlos Arruza. La copla popular ya recogía la rivalidad entre José y Juan, conjuntamente, tanto en el terreno amoroso como en el profesional de los dos genios. Joselito y Belmonte van a porfía. Por quien lleva la novia mejor vestía. Y José gana porque lleva la novia vestida de grana. Tras su muerte, José quedará inmortalizado en la poesía y en el arte. El escritor y poeta José Bergamín, gran conocedor de la fiesta, teórico y práctico en su arte de birlibirloque, dedicó certeros y elevados juicios a José, auténticos aforismos en su emoción y en su arte. Joselito, escribe el escritor madrileño, fue un luzbel adolescente, caído por orgullo de su luminosa inteligencia viva. El fantasma luminoso de Joselito, antes que Nietzsche y que Pascal, relampagueó de clara inteligencia juvenil en adolescencia oscura. Joselito, y redondea Bergamín, el escritor madrileño, Joselito era el estilo puro, transparente, absoluto de torear, el estilo real, despersonalizado, porque el estilo es cosa y no es persona. Y lo inmortalizaron además los más prestigiosos artistas del momento, como el coreano Andrés Martínez de León, creador del popular personaje Joselito, que sublimó al torero de Gelbes luciéndose con el capote, así como numerosos dibujos rápidos, directos, tomados del natural en la misma plaza de toros para la prensa española y extranjera. El colorista alicantino Carlos Ruano Llopis lo inmortalizó en varias acuarelas de los años 20, dejándonos además un artístico cuadro al óleo fechado en 1917, donde aparece Joselito en un espléndido natural, así como el ágil dibujante Francisco Díaz,
dibujante del diario ABC, lo inmortalizó en la prensa sevillana y en las ilustraciones para el libro El discurso de la fiesta brava del año 1956. Y Ricardo Marín, en dos impresionantes dibujos a pluma que representan la acogida mortal y el cadáver de Joselito en la plaza de Talavera de la Reina. Sin olvidarnos del valenciano Roberto Domingo, maestro indiscutible del apunte al natural, que le dedicó varias acuarelas, en una de las cuales aparece José de Malvayor dando un excelente paso cambiado. Y sobre todo, Genaro Palau, en un hermoso retrato al óleo que se conserva en el Museo de la Real Maestranza de Sevilla, donde aparece Gallito, de verde y oro, con ese remate tan característico suyo, con el capote a la espalda, saboreando intensamente la faena, así como el famoso escultor Antonio Collao, don Antonio Castillo Lastruzzi, que tantas imágenes nos dejó para la Semana Santa de Andalucía y de España, le dedicó varios velocísimos dibujos insuperables. Y lo inmortalizaron también escultores de la talla de su entrañable amigo, el valenciano Mariano Benlliure, en el soberbio monumento funerario, su mausoleo, verdadera maravilla escultórica que se admira en el cementerio sevillano de San Fernando, en el que un grupo de gitanos en bronce fundidos llevan a hombros al rey de los toreros. El bronce, aceitunado, contrasta con la blancura del rostro del torero, cubierto con un sudario esculpido en fino mármol de Carrara. Obra de gran sentimiento dramático dentro del mejor impresionismo realista inaugurado en 1921. Hay que destacar en el grupo una joven y bella gitana, María, la esposa del cantaor Curro de la Jeroma, que posa en una imagen con la esperanza Macarena por la que Joselito sentía honda devoción. También aparecen representados su cuñado Ignacio Sánchez Mejía y el ganadero don Eduardo Miura. En el mismo mausoleo reposan además los restos de su madre, la señora Gabriela Ortega, de sus hermanos Rafael, Fernando, Lola y Trini, de su cuñado el fabuloso Ignacio Sánchez Mejía y de su sobrina predilecta, la gran rasoda Gabriela Ortega, enterrada el 13 de agosto de 1995, y que yo tuve el honor de depositar sus cenizas, como ella me pidió, junto a la caja, junto a la tumba de su tío Joselito. Este mausoleo, en el campo sevillano, es la admiración de propios y de extraños. Incluso fue visitado en 1913 por el rey Alfonso XIII. 1930 por el rey Alfonso XIII. También el escultor madrileño Francisco Coullat Valera vislumbró a José triunfante ante el toro para el monumento público de estilo clásico que se levantó en la plaza central de Gelbes. El monumento fue costeado por suscripción popular de toda España e inaugurado por la duquesa, la recordada doña Cayetana de Alba, duquesa de Alba, y el gran crítico taurino don José María de Cosío, el domingo 24 de abril de 1964. El valiente escultor sevillano Juan Brito nos dejó inmortalizado a José en un clásico retrato en bronce, asimismo conservado en el Museo de la Real Maestranza de Sevilla, y en el que José, de traje corto, aparece en su serena expresión. Además, Joselito quedó eternizado ya de cuerpo presente, llorándole hasta el Guadalquivir a su paso por Gelbes, en la canción andaluza y en la poesía, como apreciamos en ese soberbio paso doble, auténtica elegía, que le dedicó el famoso trío Quintero, León y Quiroga, Silencio por un torero, y que bordaba en su voz la inolvidable Juanita Reina. Aquella tarde Sevilla se puso toda amarilla, quebradita de dolor, y sobre el aire caliente su voz clamó de repente: ¡ay, qué pena y qué dolor! Silencio en Andalucía, rezarle un Ave María y quitarse los sombreros. Silencio, silencio el patio y la fuente, que está de cuerpo presente el mejor de los toreros. Parece que está dormido, Dios mío, en su capote de brega, y por Gelbes viene el río teñido con sangre de los Ortega. Suspira bajo sus velos la Virgen de la Esperanza, y arría en señal de duelo banderas la maestranza. El mito fue sublimado por la copla del pueblo, de este pueblo fervoroso que siempre le sigue siendo fiel, a pesar de los años, y por los poetas y prosistas de la generación del 27. El eco de la tragedia de José llegó al corazón de los poetas
que la inmortalizaron en sus versos y en sus prosas, desde Francisco Villaespesa a Rafael Alberti o Gerardo Diego, profundo gallista, por cierto, que le dedicó esta profunda elegía en 1926. José, José, ¿por qué te abandonaste roto, vencido en medio a tu victoria? ¿Por qué en mármol a un tibio modelaste tu muerte azul, ceñida de la gloria? Poetas, todos los poetas, pasando por Fernando Villalón, José María de Cosío, Felipe Cortines Murube, Pedro Garcias, el citado Bergamín, Pedro Pérez Clotet o José María Pemán, siguiéndole los poetas de la guerra incivil, como el sevillano Antonio Aparicio en un acabado soneto, magnífico soneto, el baezano Antonio Milla en una sentida elegía, o el portuense Pedro Muñoz Seca, que le dedicó una canción paso doble con música del maestro Taboada bajo el título de Pobrecito Joselito, y que tuvimos la suerte de rescatar en el 2005 para incluirlo dentro del libro que escribí, la biografía de Joselito, Joselito, el gallo, antología lírica. Asimismo, lo eternizaron también el santanderino José del Río y Sanz, el gaditano Francisco Montero Albachi, Rafael Sánchez Mazas, Ramón de García Sol, Rafael Duyos, con esta dramática décima. Y en hombros se lo han llevado, inútil la enfermería, el clavel de Andalucía sobre el mármol se ha mustiado, y ya Mayo se ha quedado sin su semilla mejor, que en Castilla Bailaor, con sus astas afinadas, al mejor de los espadas, le ha roto la vida en flor. Y el gran poeta gaditano de Arcos de la Frontera, Carlos Murciano, nos mandó para mi libro también esta décima, que es completamente redonda como un pase de Joselito. Un monumento al lamento, porque tu memoria dure. Con las manos de Benlliure labró Sevilla en el viento. Cuando lo contemplo siento llorar, ay por ti aquel día, jazmín de la torería, marchitado en primavera, los ojos de España entera, lágrimas de Andalucía. Pero aquel torero, que había gozado como ninguno el favor de los públicos, se desesperaba al ver que las multitudes se volvían injustamente contra él. Cuando iban para Talavera de la Reina, Juan Belmonte afirmaba: la gente veía que una y otra vez, y 20 y 100, llenábamos las plazas, y como ni a Joselito ni a mí nos mataba un toro, empezó a considerarse defraudado, hiciésemos lo que hiciésemos. Tal sensación de seguridad dábamos en los ruedos que el espectador llegó a creer que le estábamos defraudando. Pero era necesaria la tragedia, el destino de la fuerza para la inmortalidad de Joselito, y la parca, la muerte, se le acercó en forma del burriciego Bailaor. Ya el 15 de mayo, víspera de la tragedia, toreó Joselito en Madrid, formando terna con su cuñado Ignacio Sánchez Mejía, al que había concedido la alternativa, y con su rival Juan Belmonte. Llegaba entonces a su apogeo aquella unión, aquella irritación de la gente contra Joselito y contra mí, aforimaba de nuevo Belmonte. El público furioso, ávido de sangre, le gritó aquella tarde: ladrones, estafadores. Joselito se impresionó bastante. Se quedó cabizbajo durante un largo rato, afirma Belmonte. Los dos genios pensaron dejar de torear en Madrid, pero al día siguiente José, que debía cumplir en la misma plaza madrileña, rompió el contrato y se presentó en la toledana de Talavera de la Reina, precisamente, que había inaugurado su padre en 1890. Allí tenía José su cita con la muerte. Le acompañaban en la corrida su cuñado Ignacio, en un mano a mano, y le auxiliaban de subalternos su hermano Fernando y Blanquet, ese mozo de espada soberbio, al que Gabriela Ortega le dedicaba un soberbio poema de Manolo Carrasco. Y de mozo de espadas iba su primo Manuel Ortega, el padre de Manolo Caracol. Joselito iba a culminar su perfección artística, su arte capital, con su muerte en Talavera de la Reina. Lo dice el irregular fandango, aunque valiente, que cantaba el recordado Rafael Farina. Con un dolor infinito en aquella primavera, lloró triste España entera la muerte de Joselito en la plaza de Talavera. Juan Belmonte supo la noticia de la muerte de José en su casa de Madrid mientras jugaba al póker.
Lloró amargamente al conocer la noticia, según testigos presenciales, y le dijo a sus amigos: José me ha ganado la partida en Talavera. Creo, repite Belmonte, que yo mismo sentí un poco mi propia muerte. El coloso de Gelbes, con su tragedia, inmortalizó el toro antes que el pasmo de Triana, pues Belmonte no murió en el ruedo, sino que murió trágicamente de un tiro. Muere sin toro y sin tarde, tu Verónica en el aire, como diría una copla flamenca. Y comienza a sublimarse, a inmortalizarse la figura de Joselito, grande e inolvidable, como le llamó el escritor peruano y cabal aficionado Felipe Sassone en su libro Casta de toreros, mientras que el gran hispanista Waldo Frank, en su apasionante libro España Virgen 1927, lo describía como un torero de arte. Joselito era un clásico apolíneo, dominaba al toro más con la razón que con el hipnótico poder, y toreaba con tal aplomo y con tal frialdad que la enfurecida bestia se dulcificaba, y con tal aplomo y con tal frialdad que la enfurecida bestia se dulcificaba y se convertía en luminoso enemigo. En Joselito no había ostentación sino exactitud, pero una vez que dominaba a su contrario, su arte se hacía decorativo. Cuando murió, España perdió, si no el más emocionante, si el más exquisito de los danzarines trágicos. José va a convertirse, ya se ha convertido en un torero dentro del más puro clasicismo, y va a ser el enciclopédico escritor y gran amigo suyo, José María de Cossío, el que le va a dedicar uno de los párrafos más intensos en su tratado sobre los toros, publicado en Madrid entre 1943 y 1961, o el panegírico a Joselito, publicado en Santander en 1953, y nos deja este personal y acabado juicio del coloso de Gelbes, recreando la época dorada de la mejor torería, presentando a José junto a Belmonte como la más gloriosa, revolucionaria del toreo. José fue el mago de la instrumentalización, como diría un crítico. Y Rafael Alberti, que estuvo precisamente en la cuadrilla, Rafael Alberti hizo de todo, y estuvo en la cuadrilla de su cuñado Ignacio Sánchez Mejía y le conoció personalmente, lo inmortalizó en una soberbia elegía, en un poema titulado Joselito en su gloria, que escribió por indicación de Ignacio Sánchez Mejía, precisamente, que lo encerró en el Hotel de la Magdalena de Sevilla, diciéndole: como no termines el poema, no sale para la fiesta, el homenaje que se le dedicaba a José, con motivo del 7º aniversario de su muerte, y que se celebraba en el Teatro Cervantes de Sevilla el 17 de mayo de 1917. Rafael Alberti, compuso esta sentida elegía: Joselito, Joselito en su gloria. Llora, llora, Giraldilla mora, lágrimas en tu pañuelo. Mira cómo sube al cielo la gracia toreadora. Niño de amaranto y oro, cómo llora tu cuadrilla y cómo llora Sevilla despidiéndote del toro. Tu río de tanta pena deshoja sus olivares y riega los azahares de su frente por la arena. Dile adiós, torero mío, dile adiós a mis veleros y adiós a mis marineros, que ya no quiero ser río. 4 arcángeles bajaban y abriendo surcos de flores al rey de los matadores, en hombro se lo llevaban. Virgen de la Macarena, mírame tú como vengo, tan sin sangre que yo tengo, blanca mi color morena. Mírame así chorreando de un borbotón de rubíes, que ciñe de carmesíes rosas mi talle quebrado. Ciérrame con tus collares lo cóncavo de esta herida, que se me escapa la vida por entre los alamares. Virgen del amor clavada, lo mismo que un toro el seno, pon a Joselito bueno y dale otra vez su espada, que pueda, Virgen, que pueda volver con sangre a Sevilla, y al frente de su cuadrilla lucirse por la Alameda.